peta-peta sama orang random. Oke guys, kita kayak semoga aja bisa tamat ya guys. Guys, orang randomnya aku cepetin aja ya guys. Ini udah mulai nih. Aku mau cari kuncinya dulu Yah, dia duluan. Aku cari kotaknya aja deh. Mana ya kotaknya ya? Coba di situ nggak ada, di sana nggak ada. Ada yang udah dapat. Aduh, sembunyi dulu, sembunyi. Masa di level 1 aku udah jadi beban aja guys, gak ketemu apa-apa. Semoga bisa deh level 2. Nah, ketemu nih berangkasnya. Aku ketemu guys kotaknya. Ya udah, aku warnain dulu untuk menandai kalau ada kotak guys. Yang lain aja guys ya, sentornya yang lebih kuat. Aku suka deg-degan guys kalau ke bawah. Nah, itu dia kodenya. Udah ada yang kerjain guys. Boleh kali aku bantu kerjain? Ini ceritanya aku beban ya? Udah level 3, semoga gak mati deh. Nah, aku ketemu ruangannya guys. Kaget. Oke, tinggal cari berangkas guys. Udah ada yang nemu guys. Nemu guys kotaknya. Aku tandai dulu guys. Peta-peta nggak sempet buka nih pasti. Sempet sih, cuma nggak bisa taruh kudanya. Oke, sekarang ambil. Nah, ini nih peta-petanya. Oke, level 4. Ya Tuhan, bisa ini nggak mati.
Wah, itu ada gas warna merah ya, diambil. Aku dapat, guys. Diambil mulu udah perasaan. Oke, nemu guys ruang bonekanya. Itu pasti kepala boneka hitam. Ada peta-peta, guys. Wallahi, jump scare lagi. Oke, udah. Nggak ada. Dapat boneka kuning. Kita apalin dulu guys tempat bonekanya. Oke guys, aku dapat offudanya. Bye. Susah nih. Semoga gak mati deh. Nemu guys kodenya. Nah, ketemu nih. Gak bisa, berarti kode yang lain. Fix, ini kodenya. Bisa kan? Ada peta-peta. Ada lagi dong. Oke dah. Ngapain ya?
ya ruangannya. Mana sih? Nah, ini cuma aku sembunyi di mana? Ah, mati. Ya guys, mati guys. Ayo, ayo, semangat, semangat. Ayo, ayo, cepat, buruan. Ayo, semangat, cepat. Ayo, ritual. Yeay. Level 6. Terakhir guys, semoga tamat. Tidak berani lihat belakang. Duh, gimana nih ya? Semoga tamat deh. Oh, hampir. Masya Allah, tabarakallah, kaget. Bismillah, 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 la ilaha illallah, la ilaha, bisa, bismillah, ya. Duh, nggak bisa running kenceng guys. Wah, ini aku deket banget sama peta-petanya guys. Itu udah di depan guys, si apa namanya, si Zaza itu guys. Bismillah. Oke, nyampe. Nyampe dah. Katanya kita nggak boleh lama-lama di sini, jadi kita harus cari cepet-cepet guys. Cari lilinnya. Kita cuma berdua ini mah.
Oke, dapat guys satu. Kita cari lagi guys. Yuk si zat-zat itu udah dapat ya dari api-apian itu ya. Aku mau kerjain teka-teki itu apa namanya, kitsune. Apa nih? Sama apa namanya? Pokoknya itulah. Oke, dapat lagi. Harus buru-buru guys. Tinggal sisa satu ya. Oke, kita lagi ditaruh, terus kita nyalakan dulu. Oke, langsung lari. Come on. Bismillah. Aduh, aku tertinggal guys. Duh. Banyak rintangan lagi guys. Mau ditinggalin guys. Duh, bismillah. Ya Allah. Cepet. Bisa ya Allah, bisa. Nyanyi aja guys. Nyanyi apa ya? Lagu sedikit demi sedikit aja ya. Sedikit demi sedikit. Enggak lah. Jangan nyanyi lah. Menghilangkan fokus. Udah jauh guys dari peta-petanya. Aduh. Duh, aku paling gak suka yang bagian lempar-lemparan. Please, bentar lagi tamat, please, tamat. Ya, tamat. Yes, tamat. Aku dapat rencana lagi, guys. Capek banget, guys. Gedein tanganku sampai tremor. Ya, guys, sampai tremor, guys. Siapa yang gitu juga? Siapa? Capek banget dah guys, segitu aja dulu ya guys. Di next video kita pakai cara curang. Bye bye.